Selamat lemai ngagai semua bala kita ti semampai begulai enggau kami ba Iban. Dipancar terus ari studio BRTM Kuching, Iban saritu hari 4, 18 hari bulan 11 begulai enggau aku, Bu Mawin. Kita ngepun ke Iban lemai tu enggau berita tu. Sarawak nerima manah pengawa nanam pun kayu bangsa kayu kampung RT Paulina ti setipak enggau polisi perintah lebuh berjalai ke pengawa nanam kampung industri. Kepala Menteri Datuk Patinggi Tan Sri Abang Johari Tun Openg madah enggau pusin nebang kayu ti pandak berindik ari penumbuh ia ti jampat, ianya berguna ke timpuh 3 ngagai 4 tahun. RT Paulina ianya bangsa pun kayu ti engkeman, lebih lagi kena ngemansang ke industri berpelasar ke kayu ngau endak ngerugak pun kayu batang tulin bak kampung asal. Ia maksud kerja kutu bawang pengarang berita di Kuching pengudah nemuai ngagai lab makmal kultur tisu RT Polonia di keterubah di menua tu. Labnya ditumbuh ke kompeni luar TSG Green Sendirian Berhad. Ku ia hari sukut bukai pun kayu tu megak seninjik enggau pengawal perintah nyaga kelestarian rampak menua laban daun ia ti cukup besar serta ngurang ke pemansut karbon enti pun kayunya ditanam enggau mayuh. Dulu agi bajaku penengkebang ke megak Kepala Pemesai Eksekutif Kumpulan TSG Green Dato' Chris Chung madah sidak ia dekat nyual ngau mekal ke anak benih RT Polonia bak selampur Sarawak. Ku ia hari pengelandik ke endang bisik ba bidang bioteknologi labnya ulih ngada ke pukul rata 1.8 juta klon setahun. Dulu garinya Kepala Menteri Datuk Patinggi Tan Sri Abang Johari Tun Openg ngelimpang ke diri nemuai ngagai TSG Green Nursery and Research and Development Centre di Kota Samarahan sehari itu tadi. Ia bisi ninga ke jaku penerang bekal tabak nerenak ke pun kayu Revotropics Paulina, Polinia bak dur ke besai kira 15 ekar. RT Paulonia ianya siti ari bangsa pun kayu ti mampan kelimpah tumbuh jampat serta ulih ditanam ba atas semua bangsa tanah. Pun kayu tu ulih tumbuh baru ari dan kayu ke ditetak nyentuk ke pun kayunya udah besar lalu ia ulih bertanduk menyentuk ke 6 musim ti meri empas belipat ba pengawa nyaga kampung ngau tanah. Pengawa ngagak 53 projek bekal air ti meri empas ke besai di bagi menua Serikai ti berega 407 juta ringgit nya nanda ke penyiru Perintah Sarawak ngau Perintah Besai kena ngangkat ke infrastruktur ngau sistem bekal air serta mutar ke sekedar penanggul bekal air di bagi menuanya. Ku Penolong Menteri Utiliti Bekalan Air Datuk Dr. Abdul Rahman Junadi, skop pengawal ungkup projek tu nyerangkum masang batang paip baru, ngagak tangki aras tinggi, ngagak booster pump station, ngangkat ke loji meresi air ngau ngagak muka sawak air mata. Tu dekat nambah ke pemanas sistem bekal air ke endang udah bisik serta nyagu ke sosioekonomi raban bangsa ke diau bandurnya kelimpah nyungkap penumbuh ekonomi ti lebih manah lagi. Ku ia tu megak dekat meri jamin kualiti penghidup ke manah ngagai sidak ke diau di bagi menua Serikai, lebih lagi sidak ke diau di Julau, Pakan, KJD, Meradung, Bintangor, Tanjung Manis, Belawai serta Pulau Beruit. Nya kebuah kena nyamin kualiti bekal air ke jauh lebih manah serta terus menerus di Serikai, Upis Bekal Air Menua Pesisir Jebab Sarawak dekat nentu ke projek ke dia tu benung di pejalai dekat tembuk bak timpuh ti diletak. Ia maksud ke jaku tu ngagai pengarang berita pengudah ngabas loji meresi air Bayung nyerumbak penemuaya ngabas projek bekal air di bagi menua Serikai. Projek tu sebagai ari sistem grid bekal air Sarawak hasil buah penemu Kepala Menteri Datuk Patinggi Tan Sri Abang Johari Tun Openg kena mutar ke penanggul bekal air ngau manah serta selampur. Bisik 108 surat setuju terima SST ungkup ngagak projek ti dikemendar ke Perintah Besai udah diserah ngagai kompeni ti bekaul nyentuk ke pun bulan 11 tu tadi. Menteri Kanan Kerja Raya Datuk Seri Fadillah Yusof madah tu setipak ngau tagak dekat nyerah ke 120 SST ngagai kompeni ti bisik ngagak projek dalam tempoh 100 hari pemujur pengawal upis menterinya. Datuk Seri Fadillah madah tu ianya pengawal upis menterinya lebob jalai ke agenda mulai ke baru pemanah ekonomi ke sektor ngagak projek kelebih lagi ngangkat ke infrastruktur rakyat. SST tu berguna amat kena nyungkak baru ekonomi menua ari projek ke digagak ti diberi ngagai kontraktor kelimpah agi belanja megak diberi serta ulih nyediakan peluang gawak ngagai rakyat. Pihak megak meri awak dagang ngagai pemekal sektor ngagak projek nyengkam konsultan, advocates, pihak bank ngau ke penudi ngerembai ke peluang gawak ngau ekonomi ti dekat meri empas pemansang ngagai menua. Ia berjaku menyenyak rambau berkongsi ke aspirasi keluarga Malaysia baru Upis Menteri Kerja Raya KKR bak slot Selamat Pagi Malaysia di TV1. Silibus jam kediatu bekaul musin chukup kena ngiri pemereti ati ba raban nembiak ba tiap ikas ari renggat pra-sekula nyentuk ke sekula sekondari. Sapit Menteri Pelajar 2 Datuk Muhammad Alamin madah, Opis Menteri Pelajar KPM semampai ngau naka ulih nentu ke kokurikulum ti digaga ulih dikena ba jam kediatu. Datuk Muhammad Alamin madah perkara bekaul musin udah dipasuk ke dalam sekeda topik bekaul gaya hari ba mata pelajar geografi, sains, sejarah serta reka bentuk teknologi. Kuya ba mata pelajarnya nembiak diajar penemu bekaul ubah gaya ngau musin hari kelimpah mega bisi diajar ba kerja lapangan, pansik kes ngau aktiviti belajar berpelasar ke projek. Maksud kerja tu di Parlimen Datuk Muhammad Madah sekali ke silibus pelajar bekal musin dekat dikerembai berindia isunya siti isu kritikal serta berguna dia pemerti hati ngau penau nembiak ba isunya patut diangkat ke. Kuya nembiak menggak bisi diajar perkaranya dalam mata pelajar bukai baka Bahasa Melayu, Bahasa Inggeris, Pendidikan Islam, Pendidikan Moral ngau Ekonomi kelimpah Pendidikan Sivik. Kelimpah belajar ba dalam bilik kelas, nembiak megak diajar bekaul ubah gaya hari ngau musin ba aktiviti belajar luar bilik kelas baka aktiviti literasi pencerapan gaya hari ngau musin. Orang ke Pincen Gawat Bomba di Menua Tu ditesau terus merik servis ngagai raban bangsa. Direktor Bomba Ngau Nyelamat Sarawak Datuk Khirudin Drahman madah tu berindik ari penelebak serta penau ke dikembuan sida Rambau gawak sebedau tu uliah nyaup raban bangsa kelebih agi ari sukut penglikun. Kuya sida tu megap jalai ke tangkup pengawat ti besai laban sida sekeda ari orang ti semak berkongsi ke penerang ngau nenak agi ngagai mensia mayuh. Ia berjaku menyinya rambau pengerami apresiasi orang ke Pincen Gawak 2021 ba Balai Bomba Ngau Nyelamat Tabuan Jaya Kuching. Kuya nambah tangkup pengawat sikut pengerja pengawat bomba majak mar ba mayuh bengkau operasi ngau nyelamat nyengkau menyaga nyawa mensia serta reta tengkira ti berguna ke raban bomba semampai sedia ngau sikar betapi ngau penanggul ba mua sida. Ia megak muji gempung ran ngau bantu ti diayan ke nembiak ia kelebih agi rambau betapi COVID-19 serta ngarap ke kualiti servis ulih terus diangkat ke manah agi dudi hari ila. Datuk Khirudin meri terima kasih ketegal penyiru perintah ngagai raban bomba ngau nyelamat baruh inisiatif tabung amanah Bujang Berani ngau penyaga menua ti semak bisik penusa bebadi maya benung gawa. Tu ulih nyadi motivasi ti ngujung ke raban bomba dekat meri servis di manah ngagai raban bangsa hendak ngira maya. 13 ikut bomba bisi dirami ba pengerami tu. Ia megam bisi nyerah ke sertifikat ngagai 11 ikut pemekuh media ari mayuh bengkak agensi kena ngenang pemanah pengawal media ti nyadi jematan penerang antara bomba ngau mensia mayuh. Klinik Pengerai Jalai Masjid di Kuching berjalai ke program Outreach nucuk booster dos vaksin COVID-19 ba upis ngau agensi perintah besai ba bagi menua Kuching belabuh saritu. Nitiah ke pemesai perubat kliniknya Dr. Lokman Arif, program tu setipak ngau pengawal upis Menteri Pengerai Malaysia KKM meri tucuknya kena merangsang tindak balas ba sistem pengerian tubuh ti nurun serta nambah ke peneutralan antibody kena ngelaban varian ke mudah berampit. Nambah kenya program tu nerima timbal ke mana laban bisnis kedai agensi ngau upis udah meri jaku penetap berjalai ke programnya ti diatur ba upis sidampu. Klinik pengerai tu melaba ulih nembuk ke programnya nyentuk ke penghujung bulan 12. Ngenang program tu ke diatur ba upis penabur menua Sarawak RTM Kuching Saritu, Dr. Loman madah bisi 150 dos diungkup ke ngagai pengerja pengawal RTM. Bisi 8 ikut pengerja pengawal perubat ari klinik pengerai Jalai Masjid berjalai ke pengawal nucuk vaksin ti diatur ba auditorium Min RTM Kuching. Miri City Council MCC beri penetap dekat ngambil atur lengkas lebih nerima sebarang serbana bekal servis baruh kuasa sida. Mayor Miri Adam Yii bab penerang berita madah bagi maintenance jalai MCC diatur benar berjalai ke pengawak nampal jalai berlubang ngau nyerurik jalai. Tu nyengkau mengangkat ke pemanah jalai tamak menuju ke Kampung Tukau Jaya ke jauh beberapa kilometer ari jalai Bakam di Miri. Nambah kenya MCC udah belabuh ngadu ke maintenance jalai, udah menerima timbal ari sidak ke dia ba Kampung Tukau Jaya bekaul gaya jalai ba genturung pendiaunya. Beritanya tadi ngujung ke berita Aiban kita ke lemai tu. Terus nitiaka SOP ti udah diletak. Jadi ngotok aku Bumawin madah ke diri ngupuk dulu.